Ompi block ni YTF rok kaisa sraddho o chubachu khainani bagwi sokaijak Rawan para o. Tongo chini oro Ompi block ni president Deborsi Jamatia tai brother Suraj, brother Binondo, brother Solomon, tai Horin, Sukesh, brother Greptar, Olindro Molsom district secretary khlaiwi Pasan Kaipeng song sokaijak Rawan para o kaisa takhuk chini warriors thwimani nukhungo chubachu khaina bagwi. Hambai no maya pharsiwano ani Ompi block ni YTF committee ni sengkrak songno. Chwng Raban para phai sok phaijak chini Konsojoy ni, Konsojoy Koloi ni nogo. Bo thangnai koi din swkang o swngcharno yakai kwlang thangkha. Tini boni khna boni tero, boni bagwi chwng je mansa jora twi, chwng kwbang chukya phano je mansa jora twi chwng mairung twi phailaikha. Tei je mansa twi chwng rang khoksa khoknwi chwng khanglaiya chwng twi phailaikha. Boni bagwi chwng omono uansugo, je kunu borok chukya wngwi tongkha hinkhe bubagrani bisingtwi chwng omono sikha mano. Je mansa jora twi sinirok thangwi chubadi, borokno lakh lakh chuba maya phano, khoksa khoknwi chuba mani bagwi phano borok berma paidrop wngkha, alu paidrop wngkha, dal paidrop wngkha, borok chubadi hwnmani bagwi chwng tini boni kokno narwgwi chwng tini joto phailaijak. Ang khoroksa khoroksa khe ani bumung khuliya, ani uklogo joto ani Ompi ni YTF rok tei Ompi amchaini YTF rok joto ni uklogo bachajak. Tei uboni swngcharno yakai kwlangmani no chwng omono chwng Kaitorni thani bo, Isorni thani bo chwng diyainai, boni phola kaham khe tongthung, boni phola khakchangma mathung, tei boni bwsa tinjona o jaga o norok joto nukha na, borokni life o bo haino, borokni jibono bo haino kwbangma tongkho, borokni jibono bo chwng bomo hai bomo hai khai thangnai, chwng je mansa chwng chubanai, tei boni logi song tongo o jaga o, bono bo haino chwng bwsai kwrwi khe phano chwng o tinjona no bwsano naikol thani o chwng je mansa chwng help khainai bono bo haino. Ari chwng tabuk mairung tei chwng je rang masa chwng borok.